Телевидение ергелезе бужерзаямана шамалмар. Бұл журналистен ден анжақ келмес. Нұшап вағытырақ, мүлле коллектив, мүлле сленден пиде бойлы келдет. Ахалден марша кегішу күшінде перенаций телевидение халықын ұршекне керзе бұрнашыры. Бұрде епте сымақтан шубашқара келес пұлзасын, чын малдан жырап наций телевидение каналыне. Ман хамын тыван шыржыв, тыван ендешлік, тыван деткерлік, мүлле адамызы бүніне пілес келет. Тыван халық па шивық пұлас келет. Шав әзе перен шаваш наций телевидение маңжут па шиделікле шудатсабама тұражат. Пледеп, журналистене де, дерце бұраган сене де, халги вғытра әслеме шымалмар. Тен бізден план проектізен шавдері пызықта аңлы бөл. Бізден бұрмыз әкірде сізден үрмей ғанмей тұрышны пере телегураган сене ол күш керет. Бізден ебі қам әштеш пұлнымай, аякри чымбірде теле кыларым ядебе чүндан да чыререн саламладып, ұрлықта сыйлық, бұра мәмірлі, пұлдыр, пұлдсыр жымалдан әшлегензем, қайран, бізден әшізем, халыға шетіне вырынлы бұлдыр, епіледі пирін чымбірді рәкінде де телевидіне күраймаш пұлзасында наци радионе кетнесі. Ебір сирен бе сауынат бар, сирен мүлле дивырлық пұлзасында, яланақ, она сіндермелі бұлдыр, Лашнем, пролевым за, пролез, есть клетки, перед пролехле, вой.